Coloqué un segundo por milésima. Milésima. ¿Por qué te acordaste de algo así? Sí, llegué con ella. No sé qué pasa. No, no, a ver, no, no me explico algo. Una herida. Puse la otra encima, la otra puedo tirar, pero la